Mae e wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Pnawn da a chroeso i Stadiwm Gwydyr STM Pen-y-bont ar gyfer gêm uwch gyngrair Cymru rhwng y tîm cartre a Caernarfon. Mike Davies dwi, blwyddyn newydd dda i chi gyd. Nawr, yn dilyn canlyniadau'r gemau canol wythnos, mae ras i gyrraedd y 6 uchaf wedi dod i ben gyda Pen-y-bont ar dre newydd yn sicrhau'r ddau safle ola yn yr hanner ucha. Mae 2 rownd o gemau yn weddill yn rhan gyntaf tymor gyda Pen-y-bont yn dechrau troi ei sylw at geisio cawlio lle yn Ewrop, a hynny am y tro cyntaf yn ei hanes, tra fydd Caernarfon yn brwydro i gyrraedd y 7fed safle a'r gemau ail gyfle lle o'n nhw yn fuddugoliaethus y tymor diwetha yn erbyn y Fflint. Yn cadw cwmni i fi yn y blwch sylwebu, mae Siôn Meredydd cyn chwaraewr Aberystwyth a Caernarfon. Pnawn da, Siôn? Pnawn da, blwyddyn newydd dda hefyd. Blwyddyn newydd dda i ti hefyd, ie. Sut wyt ti'n gweld hon yn datblygu heddi? Wel, y record Caernarfon, dyn nhw heb ennill ers mis Hydref, felly fydda nhw yn isel i ysbryd i weld os allan nhw cael pwynt neu falle 3 pwynt, ond Pen-y-bont yn ei gwybod pa mor gryf ydyn nhw gatre, ddim yn ildio llawer y tymor yma. Un o'r rheswm yna yw Iorwerth yn y cefen, werth cadw llyged yn y fe pnaw yma, ond fydd hi'n gystadleuol, dwi'n meddwl, Mike. A dyma'r tîmau ar gyfer y prynhawn yma. Fy'n ni ddechrau gyda tîm cartre. Rhys Griffiths yn ei 3 newid o'r gêm ar 3 pwynt yn erbyn Ebers canol wythnos. Mae Miles Davies, Kostya Georgievski ac Ashley Evans yn cychwyn heddiw ar drail Sean McDonald sydd wedi anafu. Lewis Harling a Lewis Clutton yn syrthio i'r fainc. Ie, 3 yn y cefen, mor amlwg, Bwj, Iorwerth, Lwydys i'n werth cadw llyged yn y fe. Miles Davies yn mewn ar asgell dde, yn ei golygu bod Reynolds yn mynd mewn i ganol ca gyda Ashley Evans, a Georgievski fel sy'n ti'n gweud, Mike, mynd yr llinell flaen efo Raphael a Wood. Ac o ran yr ymwelwyr heddiw, Hugh Griffiths hefyd yn gwneud 3 newid yn dilyn y golled yn erbyn y seintiau newydd ar yr ofal. Mae Griff John, Iwan Cartwright a Tom Marsh Hughes yn cychwyn ac yn cymryd lle Ben Wyn, Rob Hughes a Ryan Williams. System bach yn wahanol gyda Caernarfon, y 4 yn y cefen, 4 yn ganol ca a 2 lan top fel petai. Danny Thomas, just yn eistedd tu ôl i Marsh Hughes, ond edrych mlaen i hon, Mike. A dyma un i wylio, Nathan Woods, penblwydd hapus, Mr Wood. Canfed ymddangosiad yn uwch gyngrair Cymru, 94 dechreuad a 6 oddi ar ei banc. 17 gôl ers iddo ymuno ar gyngre nôl yn 2019. A bydd e'n edrych i adio at y gyfartaledd a wedi dechrau pob gêm y tymor hyn. O un Centurion i'r llall, canfed dechreuad Sean Bradley yn uwch gyngrair Cymru heddi, carreg filltir gol iawn. 2 gôl o'r asgell y tymor yma, mi fydd e'n edrych i adio at y cyfartaledd yna. Ein dyfarnwr y prynhawn yma yw Mr Ryan Kenny, un o'r dyfarnwyr ieuenga yn yr uwch gyngrair, 8 ar 20 oed, a dyma tro cyntaf ddyfarnu gêm sydd yn fyw ar sgorio, felly'n dymuniadau gorau i Mr Kenny. Wel, un peth oedd yn glir ar y cychwyn, Sean, pan o'n i'n gwylio'r tîmau yn cynhesu, a hynny oedd y gwahaniaeth ar yr ochr corfforol rhwng y 2 dîm. Oherwydd mae Pen-y-bont yn edrych yn gewri o'i gymharu a Caernarfon. Sicr, mae cynwedig yn y cefen, o Bwj i Iorwerth. Mae nhw'n boes mowr, corfforol. A tipyn yn dibynnu fan hyn ar sut mae Caernarfon yn cychwyn y gêm, oherwydd mae, fel arfer, Pen-y-bont yn cychwyn ar gyflymdra. Arwydd cynnar o beth oedd Sean yn dweud yn gynharach am bwysigrwydd Josh Iorwerth, sydd wedi cael ei ychwanegu i'r garfan y tymor hwn. Mae allan am dafliad i Caernarfon, a fel ni'n gweld Josh Iorwerth wedi ymuno yn ystod y tymor hwn. Tipyn o brofiad gyda fe gynnig. Mae yna oedi fan hyn, a'r chwaraewr ifanc Kai Griffith sydd yn
bugeilio'r bêl yn ôl i'r gôl geidwad sydd wedi bod yn dipyn o seren rhwng y pisti Caernarfon Josh Tibbets. Os nad i chi wedi gweld y clip ar trydar o arbediadau Josh Tibbets, cyfrwch olwg arno fe. Mae wedi cael digon i wneud yn ystod y tymor. O ti'n edrych os oedd y tras Gymreig o rwle, Mike? Thomas, yr ergyd gyntaf am gôl gan Darren Thomas. Hanner cyfle sydd angen ar y gŵr yma. And yn syth at Celyn Absalom. Wel, ddi werth yr ergyd. Cymeryd y cyffyrddiad bach yna, agor i gorffau lan. Digon cyfforddus i'r gôl geidwad yn diwedd, ond werth cymeryd yr ergyd mlaen mae'r gynnar hyn yn y gêm. A mae patrwm chwarae Pen-y-bont yn eitha amlwg, y 3 cawr yn y cefn. Mae gennym ni Dan Jeffries ar y chwith, Iorwerth yn y canol, ac yna Billy Borge. A fi'n credu bod Rhys Griffiths, y rheolwr, wedi bod... Mae'n fwy hapus ac yn fwy sefydlog gyda'r patrwm yma ar y 3 yn y cefn a'r 2 ôl a sgellwr. A mae hwnna yn golygu wrth iddo fe fynd mewn i ail hanner y tymor, fe fydd eisiau momentum ar ei dîmau, a dyna beth maen nhw yn gobeithio cael y prynhawn yma. A hefyd, fel chwaraewr, os ti'n chwarae'r un system, bob wythnos, ti'n dod niws ydw fe, os ti'n weld hwn yn y... Pas dda gan Griffith, mlaen at Bradley. Bradley yn erbyn Mael Davies, yn dewis y bas. At Gossett. Gossett yn mynd yr holl ffordd nôl at Griff John, allan at Cartwright sy'n un o'r 3 newid. Cartwright, wrth gwrs, wedi ymuno o derwyddon cefn. Patrymau bach pert fan'na, allan at Joe Fow. Fow yn erbyn Reynolds. Mae heibio i Reynolds. Ac yna mae'n cael ei gosod yn ôl at Darren Thomas. Mae'r croesiad yn mynd yn syth at yr amddiffynwr, ond chwarae pert gan Caernarfon lawr yr asgell dde yma. George Ieski mlaen at Mael Davies a'r cyffyrddiad cyntaf yn darganfod Nathan Wood. Wood, dathlu ben blwydd heddiw. A mae'n cael ei dynnu'r llaw yna. O'n i'n meddwl falle bydde hwnna yn drosedd. Mae'n cael ei chlirio, ond yn syth at Ashley Evans. A diddorol gweld bod Rhys Griffiths wedi dod â Mael Davies a George Ieski yn syth nôl i gychwyn y gêm heddiw. Fe wnaethon nhw wahaniaeth nos Fowrth yn erbyn Ebus, yn dechrau ar y fainc ac yn dod i'r can yr ail hanner ac yn newid y gêm. Dyma Borge. Borge ymlaen at rhediad George Ieski, ond mae yna gam sefyll yn erbyn y blaenwr. Oedd hi'n agos. Y rhediad gan George Ieski yn mynd bach yn gynnar. Yn anffodus, ni ffili gweld o'r ongl hyn, ond y syniad yn un iawn. Rheolwr Caernarfon, Hugh Griffiths. Mae wedi bod wrth y lliw ers Chwefror 2020, felly bron yn dathlu 2 flynedd gyda'r clwb. Wedi reoli yn y Trallwng derwyddon cefn ar Bala. Ac wrth gwrs rhaid cofio, nath ennill y gemau ail gyfle y tymor diwetha. Caernarfon yn gorffen yn y 4ydd safle ac yn cipio lle yng nghwpan her yr Alban yn anffodus felly. Oherwydd bod Cymru wedi colli un safle yn Ewrop, bod Caernarfon ddim wedi cyrraedd Ewrop. Ond tipyn mwy o dalcen caled iddo fe y tymor hwn gyda'i dîm yn gorffen yn y 6 usia. Croesiad mewn i'r canol. Mae'n cael ei chlirio gan Caernarfon, sydd ar rhediad digon simsan ar hyn o bryd. Wedi colli'r 5 gêm ddiwetha, ond maen nhw'n brwydro'n galed fan hyn, a gwaith da gan Darren Thomas. Thomas yn oedi yn y lle cynta, ac yna y bas rhwng yr amddiffynwyr yn ceisio darganfod Joe Fow. A Dan Jeffries sydd yn clirio. Ie, oedd y syniad yn iawn gyda Dan Thomas. Mi oedd yna rhediad allai fe wedi ffindo, ond o leia mae'n gystadleuol hyd yn un Caernarfon. O'n i'n becso falle ar y dechrau gweld Pen-y-bont, maen nhw wastad yn dechrau gêm nhw ar ansawdd a'r gyflymder. Chwarae teg mae Darren Thomas, y chwaraewr mwyaf profiadol yn yr 11 sy'n cychwyn, yn 35 mlwydd oed erbyn hyn. Ond mae wedi arwain drwy y siampl yn y 10 munud cynta yma. Y croesiad at y postyn pella tuag at Bradley. Mae Bradley'n ceisio troi yn erbyn Mael Davies. Mae'n cael ei orfodi am yn ôl, a mae Caernarfon yn cadw'r meddiant. Laurie Bell yn letraws, ond mae hwnna'n rhy bell a mae drosodd am gic gol.
Ond os bydde ti yn reolwr ar Caernarfon, bydde ti yn eitha hapus gyda perfformio ar y 6 munud cynta, Sean? Wel, fel ti'n gweud, Mike, dim ond yn rhywhare patrymau eitha pert, Darren Thomas, efo'r ergydd wrth gwrs yn y 2 funud gynta. Felly Hugh Griffiths yn digon hapus gyda'i perfformiad i dîm hyd yn hyn. A mynd nôl i'r pwynt o ti'n gweud byti Caernarfon, ers nhw esgyn i'r gyngred nôl yn 2018, mae'r tro cyntaf nhw benni yn y 6 eisia, felly profiad bach o wahanol iddyn nhw, achos mae yn dyn ofnadw yn y gyngred yn wedi gyda'r gwylod yn y bryd. Yn y 6 eisia, mae bron dim yn gwahanu'r tîm, mae Caernarfon 2 bwynt y tu ôl i Hwlffordd sy'n seithfed, ac yn arwain y ras am y seithfed safle, a dim ond 1 pwynt o flan y Fflint gafodd pwynt nithwr yn erbyn Aberystwyth, ond pwynt gwerthfawr i dîm Anthony Williams lan yn y gogledd ddwyrain. Ond dyma'r cynta o 5 gêm sy'n cael ei chwarae y prynhaw yma yn yr uwch gyngrair. Y crôl ar y gwaelod yn atgoffa chi o ganlyniad nithwr yn y Fflint, ond gemau heddiw Ebus yn croesawu Met Caerdydd. A'r Bala yn cwrdd â Pontypridd wedi curo'r bara wythnos yn ôl. Gêm fawr ar Barcleddau rhwng y Dre Newydd a Cheicona a'r Seintiau Newydd yn croesawu Hwlffordd. Croesiad at y postyn pella, ond neb yno i Pen-y-bont, croesiad gan Miles Davies. A Davies nôl yn y tîm. Ie, Rhys Griffiths gyda Miles. Throw-in da iawn fyna. Achos ydi oedd, hwnna nath seto lan ar... Ni'n gweld y Jodajewski fan hyn. Jodajewski yn ei gosod i nôl at Davies. Davies mae'n croesi ar y ffel yn gorffen yn gympus. Y croesiad yn wych gan Miles Davies. Raffel yn colli'r amddiffynwr ac yn penio i ail gôl o'r tymor yn yr uwch gyngrair a dechreuad perffaith i Pen-y-bont. Y tîm cartre ar y blaen o gôl i ddim, 8 munud ar y cloc. Wel, am groesiad gan Miles Davies, achos yr unig beth mae Raffel yn gorfod wneud fan hyn yw cael ei ben ar y bêl. Os dim rhaid y edrych yn bwer, mae'r croesiad yn un berffaith, digon o bwer arni. A fel yn ei gweud, ond cael ei ben arni, a mae'n gôl, a dyna'n union beth digwyddodd. Dim gobeith yn y gôl i Josh Tibbets, ond Raffel cyn heddiw, dim ond yr un gôl yn uwch gyngrair Cymru. A falle dyna'r union darn o'r jigsaw sydd wedi bod ar goll gan Pen-y-bont o ran sgorio goliau. Syni falle rhywfaint nad yw Sam Snaith yn cael gemau ar ôl i dymor llwyddiannus y tymor diwetha. Rhys Griffiths yn dewis i hunan ar y fainc heddiw, ond Raffel yn gorffen yn wych. Wel, yn gorffen yn debyg i be bydd Rhys Griffiths i hunan yn neud yn meddwl, Mike. Eitha iawn, achos dwi'n credu bod Rhys Griffiths, mae'n cyfaddau hunan, mae'n beirniadol iawn yn fwy o'r ymosodwyr na unrhyw chwaraewr arall ar y ca, achos mae'n gwybod ac falle'n rwystredig. Wel, fe sy'n gosod y safon yn dweud, dyn ni'n gwybod pa mor uchel oedd y safon fe fel chwaraewr. Wel, cyfle fan hyn i Pen-y-bont i godi uwch ben Met Caerdydd, falle dros dro fydde hi. Ond i'r pedwerydd safle, dyma Nathan Wood. Foli heibio'r postyn yn bell, mae'n gallu gwneud yn well na. Ond bydd e'n edrych i ychwanegu at i 6 gôl y tymor hwn. Ie, werth cymeryd hon ymlaen, achos mae'n eistedd neis fel ymosodwr. Sy'n trio cael ergyd i ffwrdd, bwrw'r targed oedd y nod. Ond gôl Raffel, dwi'n meddwl dyna'r cyfle cyntaf iddyn nhw gael. Wel, gol. Wel, mae syml yn un i fi. Odi, mae sawl croesiad wedi bod, ond mae Caernarfon wedi delio gyda'r bygythiadau hynny, ond y tro hwn oedd ansawdd y croesiad mor dda, a fel ti'n gweud, Sean, oedd Raffel yn methu fel petai. Felly talcen caled i wir Hugh Griffiths wedi gwneud y daith hir i lawr yma, y bore yma, ar gyfer y gêm gynnar. Yn fyw yma ar lein ar S4C. Pen-y-bont 1, Caernarfon dim. Raffel i ail gôl o'r tymor. Bydd Rhys Griffiths, bydd cyntaf i ddweud bod ei dîm ddim wedi cael y mis Rhagfyr gorau, ond
y fuddugoliaeth disgwyliedig yn erbyn e-bus canol wythnos, yn rhoi rhywfaint o momentum iddyn nhw, ond gemau fel hyn sy'n mynd i benderfynu a ydyn nhw wir digon da i gyrraedd Ewrop y tymor yma. Ras fan hyn pen draw, Borg yn dangos i gyflymdra. Wel, mae Cai Griffith. Ie, dwi'n gwybod bod Cai Griffiths bach o goeser na fe fyna. Dwi'n gwybod bod wedi rhoi i ffwrdd y crydd yn y diwedd, ond oedd e'n neud lan y tir. Cai Griffith, dim ond 17 mlwydd oed, nath e gychwyn i gêm gyntaf yn yr uwch gyngrau'r nos Fawrth yn erbyn y Seintiau Newydd. 17, ond mae'n edrych yn gyfforol. Mae'n bach yn y sgwar. Mae'n naturiol hefyd o ran i gweld sawl pas mae wedi rhoi yn barod yn gyffyrddus iawn ar ei drod chwith yna, a cyfuniad ohono fe a Bradley yn mynd i fod yn gythiad yn ystod y gêm. Pan ti'n oedran na, ti'n gwybod gwell? Na. Dyma Joe Fow. Caernarfon yn edrych i daro nôl yn syth. Noah Edwards. Edwards yn codi'r bêl tuag at gôl, ond dim problem yn y gôl fanna i Absalom. Dim bygythiad iddo fe. Noah Edwards ar ergyd. Os i'n credu na ergyd oedd i, fan onest, Mike. Fi'n credu na croesiad oedd hon i fod. Yn trwy'n rhyw dink. Ond fel golffwr gwael yn sleisoi. Debyg i ti falle, fe, Siôn? Cwrs golff na'n Aberystwyth? Gewn ni gêm. Beth yw'r handicap nawr erbyn hyn? Fi ddim yn aelod yn ffyn bennes i, 3 o'n i off, ond oedd hwnna tipyn o... Oedd e'n cymeru tipyn o bractis, le weithio ti? Oedd e'n dipyn o gêm, de, achos i 33 dwi'n. 33? Tafliad i Caernarfon, pen pella ar ei holi o gôl i ddim. Raffel yn rhwydo wedi 8 munud. Mae Caernarfon yn edrych digon bygythiol wrth iddyn nhw gweithio'r peli mas i'r esgyll. A dyma Bradley ceisio cael ei bas at Noah Edwards yn baglu dros y bêl. Borg ymlaen, chwilio am Georgievski. Costio Georgievski, chwaraewr diddorol, allan o'r tîm rhan fwyaf o dymor diwetha gydag anaf cas, y pobl fel fyna falle'n cwestiynu a bydde fe'n dod nôl, ond mae wedi codi safon os rhywbeth, John. Ie, dwi'n un o'r chwaraewyr, wel, fi'n cofio fe'n ymuno gyda Aberystwyth, jyst un o'r chwaraewyr na sydd yn mynd i fod yn squad player fel petai, ond i fod yn 10 ddwer sydd yn ymuno Pen-y-bont. So, fi wedi bod yn impress gyda fe. Ennill lot o bel un yr awyr, dyle fe ddim ennill o ran i daldra fe, ond... Mae'n gweithio yn galed oddi ar y bêl, rhywbeth sydd yn nodweddiadol o bob un o'r chwaraewyr. Dwi'n nawr, wastad yn edrych am y bêl. Edrych i wneud yr hediad na, creu y lle. Iorwerth ymlaen, ond mae'n cael ei rhyngipio gan Griffith. Griffith yn uchel i'r awyr, ond ddim llawer o bresenoldeb yn y llinell flan. Thomas yn eitha byr, ond mae'n cael ei hadennill gan Fow. Caernarfon yn gweithio'r bêl allan i'r asgell. Mae Dani Gossett, y tîm hyfforddi yn annog y cofis i gadw'r meddiant cymaint ac sydd yn bosibl. Dwi'n gwneud yn dda fanna i gweithio i mas at Griffith. Griffith mewn i'r trad, ond mae yna drosedd fanna, a Caernarfon a chyfle i daflu'r bêl mewn i'r Pwr Cosby. O Rhys Griffiths, mae'n wedi digon hapus gyda'r chwarae yna. Fel ti'n gweud, cadw'r bêl, cadw'r momentum. A mae hwnna'n gycrydd. Felly cyfle nawr i Caernarfon rhoi di mewn i'r blwch. Ond y broblem mawr sydd gyda nhw, fel o'n i'n gweud ar dechrau'r rhaglen, Mike. Mae tîm Rhys Griffiths yn cewri yn gymariaeth â chwaraewr Caernarfon. Ond gwasanaeth yn bwysig. Ond Ryan Reynolds sydd yn clirio dros dro. Bell yn erbyn Raffel. A Bell yn croesi'n dda. Pêl yn cael ei chlirio allan at Cartwright. Cartwright a Gossett yn cyfuno i geisio cadw'r meddiant dros yr ymwelwyr. Chwarter awr wedi chwarae yma ar stadiwm gwydr SDM. Pen-y-bont 1. Caernarfon dim. Mae Dani Gossett lawr wedi anafu ond y chwarae'n parhau. A'r bêl ymlaen at Owen. Mae'n gofyn am lawio yn erbyn Joe Fow. Bêl yn cael ei chlirio. Ni'n ddiddorol gweld yr ail chwarae. Gossett dal lawr yn hanner Pen-y-bont. A bas letraws y peniad lawr Georgievski.
chwilio am y cyfle acrobataidd, y bêl dal gyda fe, ac yna Ryan Reynolds, y gŵr o Caernarfon, yn cosbi y cofis. Ergyd wych gan Reynolds o ymyl y cwrt cosbi ar draws y gôl geidwad, a mae Pen-y-bont yn dyblu mantais. Pen-y-bont 2, Caernarfon dim. 1 funud ar 15 di chwarae, ond mi oedd Dani Goset ar lawr trwy gydol y symudiad dadleuol, Siôn Moredydd. A fydd Hugh Griffiths yn tynnu wallt allan, achos ar sawl ychrysur gafodd Caernarfon y cyfle i just rhoi'r y bêl allan, ond heblaw ni, Ryan Reynolds am beniad, am gwrffeniad i honna. Bach o look fyna gyda Miles Davies, ond mae honna just yn neslo yn y gornel gwych gan Reynolds. Ond ti'n mo, mae hwnna just yn dangos tîm Hugh Griffiths. Sy'n just wedi rhoi'r bêl allan, fel y ti'n gweud, Dani Goset, mae dal ar lawr yn cael triniaeth. Dwi'n mynd deall y peth. Wel, oedd Hugh Griffiths allan o'i go gyda'r penderfyniad na, achos oedd Goset ar lawr trwy gydol y cyfnod pan oedd y bêl gan Pen-y-bont. Ond peidiwch tynnu dim byd oddi wrth Ryan Reynolds, nath e gorffen yn berffaith. Oedd y gorffeniad yn gret yn dweud, reit yn y gornel, just beth oedd angen. Achos ti'n gweud, mae Tibbet wedi cael tipyn o dymor hyd yn hyn, ond Hugh Griffiths, fi siŵr fydd yn wallgo gyda'i dîm hanner amser. Hon oedd y digwyddiad. Dani Goset, wel, ni wedi gweld lot fyna i fod yn onest, ond mae'n amlwg bod wedi mynd lawr yn galed ar ei bigwr yna. Falle bod hi ddim yn drosedd, ond yn amlwg oedd e ddim yn anaf i'r pen chwaith, felly mae Pen-y-bont wedi bod yn gywir i barhau ar chwarae. Dyw'r dyfarnwr ddim yn mynd i stopio'r gêm. Oedd e lan i chwarae'r Caernarfon dangos bach o proffesiynoldeb, rhoi'r y bêl allan, a cael y triniaeth i Dani. Sorry, Mike. Sorry, Siôn. Y pedwerydd gol y tymor i Ryan Reynolds. Mae'n cael tymor arbennig o dda yma lawr ym Pen-y-bont. Cyfle a Ryan Reynolds sydd yno eto. Fe nath esgorio yn erbyn Caernarfon ar yr ofal hefyd, felly dwbl i Ryan Reynolds. Ond cyn ddisgybl ysgol Sir Hugh Owen yn sgorio yn erbyn rai o'i gyfoedion. Penia Georgievski yma. Pa mor dda yw e'n neud na, Georgievski. Be mae fe'n neud dda, yw mae fe'n teimlo i'r rhediad yn dda. Mae'n cael yr hediad am ddiffynwr. Falle bod e ddim y tala. Dechreuad arbennig i dîm Rhys Griffiths ar y blaen o 2-0 o fewn 20 munud. A Reynolds eto, bêl dros yr amddiffyn, pwysau ar Cai Griffith, mae wedi gwneud yn dda nôl at Tibbet. Tibbet, gwaith da gan y gôl geidwad. Cyffyrddiad cyntaf Griffith fanna yn ildio meddiant, ond fe fydd hi'n dafliad i Caernarfon lawr yn y gornel. A fi'n credu bod Goset dal mewn tyma fach o boen fanna, yn gweld e lawr. Pwyso ar ei bigwrn, ar ei drod dde. Pan i chi'n edrych ar y fainc hefyd, Siôn, ti'n edrych ar Ben Wyn ac Aaron Simpson sydd ar profiad, ac yna 2 ŵr ifanc, Osian Evans a Fabrizio Myrta. Reynolds. Ffow o gwmpas i Caen Owen. Mae yna drosedd, a bydd yn gecrydd a rhywfaint o ryddhad fan hyn i Caernarfon. Hon oedd y gecrydd sy'n dal nôl, dal i grisau. Dyfarnwr wedi cael digon o hynna. Ond mae hwn yn mynd i siwtio Pen-y-bont nawr. 2 fyny, mae lan i Caernarfon nawr, dod ato nhw, a gyda 3 yn y blaen, gyda digon o cyflymder. Falle bod yn pnawn hir i Caernarfon. A pan i chi heb rai o chwaraewyr pwysica, mwyaf profiadol, y gŵr arfenthyg o Lerpwl, Fidel o Roc yw'r prif sgoriwr, ac yna Dion Donahue ar goll o'r amddiffyn hefyd. Dych chi ddim a pwysleisio pa mor bwysig mae'r chwaraewyr na wedi bod i Caernarfon ar ddechrau'r tymor. Ac ers iddyn nhw fod yn absennol, mae'r cofis wedi llithro tipyn. A Hugh Griffiths yn gofod
gweithredu gyda'r tîm yr Academy. Fydd ddiddorol i weld a fydd e'n ychwanegu at y garfan yn ystod mis Ionawr. Absalom. Yr unig beth mae Absalom wedi wneud hyd yn hyn yn yr 20 munud cyntaf i arbed o ergyd Darren Thomas. A dyma Thomas ar y bêl a mae'n newid cyfeiriad y chwarae at Cai Griffith. Gosset fel petai wedi gwella o'r anaf yn gynharach at Cartwright. Mae cyfle gan Cartwright i daflu ddim mewn i'r cwrt Cosby. Mae'n gwneud hynny. Ond y bêl yn cael ei chlirio dros dro. Ond maen nhw'n gweithio'r bêl allan yn bert at Cartwright eto. A'r croesiad i mewn, ond Absalom yn awdurdodol yn dod oddi ar ei linell yn casglu'n dda. Eto, yr chwarae yn daclus gyda Caernarfon. Edrych i ware'r patrymau yna. Y croesiad yn un da, ond digon cyfforddus i'r gol geilwad yn y diwedd. Neb yna'n ataco'r bêl fel petai. Ashley Evans yn gwneud y gwaith Cai Barhaw yna yng nghanol Ca. Chwaraewr mwyaf profiadol Pen-y-bont. Ond y cofis sydd ar bêl, a Gosset yn hollti ar ymddiffyn yma'r bêl yn rhy gryf yma i dros y linell gol. Cic gol felly i Pen-y-bont, Gosset yn ymddiheirio am... Dwi ddim yn edrych yn gyfforddus yw e. Fi'n credu bod i bigwr yn y dal yn rhoi chydig o bôn iddo fe. Ond oedd y bêl yn un iawn, jyst gormod o, jyst falle bach redirect. Yn dilyn y gêm hon, fe fydd cwpan Effell Lloegr yn cael y sylw ac yng Coventry fydd y tîm i ddangos y gêm rhwng Coventry a Wrexham yn fyw ar S4C a'r rhaglen yn dechrau am cwarter wedi 5. Ti'n gweld nhw'n creu sioc heddi, Sio? Wel, un beth yn y sicr fydd i yn bwnsan alan yn Wrexham. Mae yn Coventry. Sorry, yn Coventry. Sorry, Coventry. Fydd i'n bwmsan fan afyd. O, bydd i fel y cair as, achos mae'n debyg fydd yna filoedd yna yn gwisgo coch. Tacl bwysig gan Griff John ar Nathan Wood. Wood at Gosset. Dyna welliant gan Caernarfon. Cael ei annog i symud y bêl mor gyflym ac sydd yn bosibl. Mae Darren Thomas yn dod yn ddyfnach i'w chasglu ddi. Arwain y bêl allan at Cai Griffith. Lle o'i flanau, mae'n cael ei gau lawr. Ond y bas mewn i drad Sean Bradley. Bradley a chyfle i droi. Yn chwilio am gymorth. Mae'n erbyn Billy Borge. Miles Davis yno i gynorthwyo hefyd. A mae'n cael y bas i mewn at Gosset ymyl y cwrt Cosby. Chwarae am y neddgar fan hyn gan Caernarfon. Cyfnod gorau o feddiant efallai yn y gêm. Chydig dros hanner ffordd trwy'r hanner cynta ar ei holi o ddwy i ddim. Goliau gan Raffel a Ryan Reynolds yn rhoi'r fantais i dîm Rhys Griffiths. Buddigoliaeth a bydd yn codi Pen-y-bont i'r pedwerydd safle. Ac yn y diwedd, digon o feddiant i Caernarfon. Ond dim byd i fygwth o'r amddiffyn. Na, dwi'n wedi gweithio, bydd Rhys Griffiths digon hapus yw hwnna. Gan nhw gael y bêl. Ddim yn creu dim byd sy'n mynd i creu unrhyw los i Pen-y-bont. Felly, Rhys Griffiths, o'r ddoi Griffithses, fydd y digon hapus yn hanner amser, dwi'n meddwl. A mi'n ôl i ateb y gwestiwn iawn, y gêm yn erbyn Coventry. Y gyngred sy'n bwysig i Wrexham, ond unrhyw beth yn y cwpan yn mynd i fod yn bonus iddyn nhw. Beth sy'n ffodus iawn i fod ar y cair as i weld nhw yn y rownd diwetha yn erbyn Farnborough. Mae Farnborough yn dda iawn am awr, ond yna Wrexham yn sgorio tair i sicrhau'r fuddigoliaeth o 4-1, ond fydd hi'n dalcyn caletach iddyn nhw yn erbyn tîm o'r bencampwriaeth Coventry City. Ond bydd yn gyda siwt gymryd o chwaraewyr o Wrexham sydd efallai o ansawdd yr adran gyntaf a'r ail adran. Bydd yn ddiddorol i weld siwt dewn nhw ymlaen. Bêl rownd y gornel yn annog yr hediad gan George Ajewski yn erbyn Bradley. Ydy'r bêl na allan am gic gornel na i fyw. Cic gol felly i Caernarfon. Gwaith amddiffynol da gan Caernarfon. Ond fel o ti'n gweud, Sean, mae Wrexham
i blaenoriaeth cyntaf nhw yn amlwg ydy darchafiad yn ôl i'r ail adran ac i gyngrau'r Lloegr. A mae'n eitha tyn ar y brig yna, Notts County a Chesterfield. A mae angen i'r ddau glwb yna i deithio i'r cae ras. Felly mae'n addo i fod yn ddiweddglo cyffroes i'r tymor i'r cochion. Fel mae'n addo yn uwch gyngrau'r Cymru gyda Pen-y-bont yn llygadu Ewrop. Dyn nhw ddim wedi bod ar ei gorau fel wedys i wedi colli yn erbyn Met Caerdydd yma. Gollwng pwyntiau yn erbyn Pontypridd yma a colli oddi cartre yn Hwlffordd i gyd yn Rhagfyr. Ond yn bwnsio nôl yn erbyn Ebus fel byddech chi'n disgwyl canol wythnos yn ennill o ddwy ddim. Mae'n ni'n ymddiheirio os ydych chi'n clywed rhyw iaith anweddus o'r ochrau. Rhwystredigaeth tîm hyfforddi Caernarfon fanna'n meddwl bod yna drosedd ar yr ymosodwr. Dyma Cartwright. Gwaith taclus unwaith eto. Un chwaraewr ni ddim wedi gweld llawer ohono fe yn y hanner cynta. Mae Sean ydi Tom Marsh Hughes. Mae Bale na'n chwilio amdano fe yn yr ymosod. Mae yn y tîm yn lle Ben Wyn, sydd fel arfer yn arwain y llinell flaen. 4 gôl i Ben Wyn, y tymor hwn. Mae yna 2 gan Marsh Hughes. O pas dda, lawr yr asgell i ryddhau Nathan Wood. Sodliad yn erbyn i fyny at George Iefsky. Mae Caernarfon yn clirio. Marsh Hughes ar fenthyg o Gair. Yn sydyn iawn, Sean, mae'n edrych yn eitha cyffwrddus fan hyn i Pen-y-bont. Ie, jyst mynd ôl i Marsh Hughes. Dyna ni'n gwybod bod Caernarfon wedi cael tipyn o'r meddiant, chwarae patrymau y pert yn y cefen, ond y bas ola yna, bydde fe yn ffindo Marsh Hughes, dyw jyst ddim wedi bod yn y gêm oherwydd hynny. Oedd na un gyfle, fi'n gwybod oedd Hugh Griffiths yn dynnu wall allan eto, lle oedd Gossett falle wedi gallu chwarae Bale uniongyrchol na mewn iddyn nhw, ond maen nhw'n fwy hapus jyst i cadw'r meddiant dros y cefen. Kane Owen yn gwasgu fyny. Chi'n gallu gweld fyna gwaith mae Nathan Wood a Kane Owen yn ei gwneud i gau chwaraewyr lawr. Ond mae Fow mewn ychydig o le, sgiliau bach pert i fwydo Cartwright. A mae Fow wedi parhau a'i rediad lawr yr asgell. Mae'n croesi'n isiel. Ond Dan Jeffries wedi darllen hwnna'n dda. Mae'r bas ymlaen at George Iefsky. A mae wedi lledu ddyn dda i lwybr Miles Davis. Gwaith tracio fan hyn gan Sean Bradley. Davis oedd yn rhan o garfan Cymru Ec, a dyna lle gafodd e'r anaf cas na ar ei bigwn. Nôl tua mis Mawrth diwethan, gadw fe mas am weddill y tymor. Bas lawr yr asgell tuag at ysgoriwr Ryffel, mae'n cael ei chlirio. O ansicrwydd yn yr amddiffyn mlaen at George Iefsky. Cyfle fan hyn i George Iefsky am y drydedd o gwmpas y gôl geidwad. Ond gwaith da gan Cai Griffith yn cynorthwyo Tibbets ac yn clirio. A hwnna, Sean, yn rhwydd wedi bod y drydedd. Wel, fe allai George Iefsky wedi cymeryd i falle bach yn gynharach. Wood ar pêl gwych o amgylch wrth ni weld Miles Davis ar y bêl nawr. Allan i'r asgell. A'r croesiad yn inisial, mae'n cael ei chlirio gan Griffith unwaith eto. Welwn ni'r ail chwarae yn y man, ond gwaith pert gan Nathan Wood, ysodiad i lwybr George Iefsky. Ond a alle George Iefsky wedi cymryd yr ergyd yn gynnar fel o Sean Meredith yn awgrymu. Reynolds. Allan at Wood. Wood yn erbyn Fow. Fe fydd hi yn gic gornel. A chic gornel cynta'r gêm. Ie, hwn oedd y gyfle George Iefsky. Wood ar sodliad rhwng y cefen. Allai'r un bwrwy fyna? Falle bod fi bach yn hall yna fe. Neud y beth iawn, mynd rownd y gôl geidwad. A'r cyfle yn mynd. Cic gornel gynta'r gêm yn dod i'r tîm cartre. Kane Owen a'r arwydd mewn at y postyn agosa. Helpu'r Bale mlaen, Ryffel yno hefyd, ond fe fydd yna ail gyfle. Maen nhw'n hoff iawn Pen-y-bont yn chwarae'r Bale yna mewn i'r postyn agosa, ceisio helpu'r Bale ymlaen. A fan hyn mae yna fantais gyda nhw, gyda Iorwerth, Borge, Jeffries, Ryffel.
Yn isiel tro hwn! A mae'n cael ei sgorio gan Josh Iorwerth. Y symudiad wedi paratoi ar y cae ymarfer ac yn talu ar ei ganfed. Iorwerth yn sgorio ei gôl gynta i'r clwb heibio i Tibbets. Ychydig dros hanner awr wedi chwarae. Pen-y-bont tair, Caernarfon dim. Ti'n iawn, Mike. Symudiad oedd hi ar y cae ymarfer oedd hon. Yr un gyntaf mynd i'r postell cyntaf. A wedyn creu dryswch yn amddiffyn Caernarfon. A war y teg, Iorwerth yn benni honna fel ymysodwr. Ar yr hanner foli, ar ei drod chwith, Lori Bell dwi'n credu oedd fod i fugeilio fe fanna, ond Iorwerth yn effro ac yn sgorio. Wel, nes ni sôn o dechrau'r rhaglen pa mor dda, tymor mor dda oedd e'n cael yn amddiffynol. Ond hefyd, mae'n amlwg bod e'n gallu benni Peli hefyd. Pan ti'n meddwl, maen nhw heb Sean MacDonald heddiw, sydd â tipyn o brofiad o'r tîm cenedlaethol, a hefyd Mark Little sydd wedi bod yn chwarae yn yr amddiffyn, a unwaith eto mae Caernarfon yn ildio meddiant. Wood yn edrych i ddathlu ben blwydd mewn steil, ond i ergyd isiel yn syth at Tibbets. So, oedd e popeth yn iawn fyna. Creu y lle i crymanu honna mewn i'r postyn pella. Defnyddio ei gyflymder. Mae'n digon grif ar y bel, agor i gorff y lan. Oedd ei fod yn tipyn o gol. Ond Wood, dwi'n gwybod bod e ddim yn rhoi dwi heb sgorio eto, ond eitha amlwg yn ystod y hanner cyntaf yma. Mae'n brif sgoriwr Nathan Wood. 6 gol y tymor hwn. Mae 4 ohonyn nhw wedi dod o'r smotyn. Gan ironig, nath e fethu cico'r smotyn os fawrth yn erbyn Hebus. Ond mae'n gallu creu hefyd, a mae bartneriaeth rhwngddo fe a Cain Owen neu tipyn o waniaeth. Ond dyma Darren Thomas, pen arall y ca. Thomas yn chwilio am gymorth. Mae'n dod gan Cartwright, ond ergyd wyllt gan yr amddiffynwr ymhell dros y bar. A Caernarfon yn wastraffus. Ie, ddyn un o'r rhain, wel, mynd am y pŵer. Darren Thomas yn ei dda, yr hediad yn ei dda, dal y bel lan. A wedyn, dwi'n ein un peth all llall, dwi'n groesiad, dwi'n ergyd yn y marn ni. Mynd nôl at y Wood eto, ni'n sy'n mynd i sôn. Mae fe hefyd, mae'n rhaid dechrau pob gêm gyngrair y tymor hyn. Felly, pyn ti'n cael y cyfleuon na, ti'n chwarae bob wythnos, ti'n creu momentum mewn dy hunan, a creu hyder o fewn dy chwarae hefyd. Chwaraewr da, chwaraewr talentog. Mae Mark Jones ar y bwtwm coch gyda ni heddiw, fi'n siŵr fe fydd Nathan Wood yn rhan o garfan Cymru Ec unwaith eto. Yn y flwyddyn newydd pan fydd Lloegr a Chymru yn cyfarfod yn Altrincham yn mis Mawrth. Y llongyfarchiadau i Mark Jones gael ei ailethol fel rheolwr y tîm, a dim syndod yn dilyn y fuddugoliaeth hanesyddol yna ar yr ofal y llynedd o beder i ddim. Un arall oedd yn rhan o'r garfan oedd Cain Owen, a dyna Cain Owen yn chwarae'r bel mewn i drad Ryan Reynolds. A dwi'n meddwl bod Mark Jones yn gwneud tîm Cymru dan... Beth yw'n o'r? 70, gyda? Wel, fi'n credu taw dros 60. Ie, mae Mark Jones yn credu, o'n i'n siarad cyn y gêm, vets go iawn fel petai. Mae e'n chwarae i bêl drod go iawn, tra bod fynden straffaglu yn y bêl drod cerdded. Ond dyna ni, pawb at y peth y bo, ond llongyfarchiadau i Mark Jones bydd e yn herio Lloegr wythnos nesaf. Cic rydd i Pen-y-bont. Owen a hi, a'r peniad! A'r tro hwn... Iorwerth eto. Wel, mae'n mor grif yn un o... Dim ond clip bach yw hon. Gwybod bod Iorwerth yn mynd i ennill y bel yn yr awyr. Goffod creu o pŵer i gymaru ar ddoi. Neu'r gol gynta. Welon ni o Mael Davies, y croesiad. No Edwards allan at Griffith. Bydd e'n edrych i fwydo Bradley. Ond rhyngipiad gan Mael Davies. Mae nôl at y gol geidwad. A buon ni'n canmol Josh Tibbets yn gynharach yn y rhaglen am yr arbediadau rhyfeddol mae e wedi gwneud. Ond dim gobeith ar gyfer y 2 gol heddiw. Sgiliau bach hyfryd unwaith eto gan Wood.
Symud y bel allan yn bert allan at Cain Owen. Cadw'r meddiant, newid cyfeiriad ac yna'r bas ymlaen at Georgievski. Georgievski yn gwneud y gwaith caib a rhaw o greu a troi ac ergydio ac ychydig heibio'r postyn. Hyfryd gan costio Georgievski. Mor anlwcus. Wel, am bel yw hon. Gweld yr hediad gan Georgievski, y troi ar yn ei wych, a ni'n meddwl bod i mewn. Yn bwrw'r postyn fe? Oedd hi'n agos. Byddai wedi bod yn gol bert iawn. Reynolds jyst yn gweld yr hediad. Bron o Harai'n ddall mewn i llwybr Georgievski. Ac un peth sydd yn ddiddorol pan ti'n edrych ar y carfannau Sean, ti'n edrych heddiw ar Lewis Clutton, Kai Whitmore, Lewis Harling, i gyd ar y fainc, a maen nhw dal heb Mark Little a Sean MacDonald oherwydd anafiadau. Sam Snaith hefyd. Felly, mae Pen-y-bont nhw wedi datblygu. Maen nhw yn eiddfedu fel clwb yn yr uwch gyngrair, a maen nhw'n heiddi llwyddiant. Davies. Mynd ar draws Caen, troi ac yn gryf, ac yna ni lledyddi at Georgievski. Fe yn erbyn Cai Griffith, 1-2 gyda Miles Davies, a tro hwn mae'n rhy gryf. Mae'n allan am gic gol. Pentost i Hugh Griffiths, wrth ni agosau at hanner amser ar ei hôl i o 2 i ddim arrediad o 5 colled. Y tro diwetha nhw ennill pwynt oedd yn erbyn Cei Conna mewn gêm ddramatic ar y 19fed o Dachwedd. Yr unig fuddigoliaeth oedd i cartre tymor hwn yn dod yn Met Caerdydd. Mae'n mynd i edrych fel petai mynd i fod yn dymor hir iddo fe. Wel, dyna tro diwetha un o ennill hefyd, Mike. Nôl y mis Hydref erbyn Met Caerdydd. Ond fel ti'n gweud, maen nhw'n i cael sawl anaf i chwaraewyr sydd yn bwysig i'r tîm. Danny Donahue, nid yn unig yn chwaraewr da, mae fel llais ar y maes, fe yw'r capten. Pen ti'n colli chwaraewr fel yna, mae'n enwedig fel ti'n gweud, i gymaru ar ddoi garfan hefyd, os dan nhw falle ddim o'r chwaraewyr i ddod mlaen a llenwi esgidiau chwaraewyr fel hynna. Prif ymosodwr, y prif amddiffynwr, y 2 ohonyn nhw allan, a falle allan am gyfnod hefyd. A falle dyna beth mae Rhys Griffiths wedi dysgu o'r tymor diwetha, na fe bydd yn ei feniadol o Marsh Hughes. Marsh Hughes yn bwydo Darren Thomas. A Reynolds ar draws, a mae'n drosedd gan Darren Thomas, a mae'r dyfarnwr yn mynd i'w boced yn syth. Melyn i Darren Thomas. Y dacl anghyfreithlon ar Ryan Reynolds. Dwi'n jyst yn meddwl, mae'n colli'r bel rhyw faint fan hyn. A jyst yn mynd yn uchel mae fe. Mae fe'n mynd trwy'r chwaraewr. Dwi'n ennill y bel, gwyd? Dwi'n ennill y bel. Falle bod hi'n bach yn hall, achos oedd y dyfarn o'n man ar lle, ond yn gweld bod wedi'n mynd trwyddo yr amddiffynwr. Braidd yn anlwcus yn y marn i. Dwi'n cytuno da ti, Sean, y tro hwn am y penderfyniad yna. Oedd e'n gryf yn y dacl, ond yn gryf ac yn ennill y bel, ond melyn yw i Darren Thomas. A rhaid cofio gael Thomas cerdyn coch yma yn erbyn Pen-y-bont y tymor diwetha gyda Lewis Harling yng Nghwpan Cymru. Thomas, chwaraewr mwyaf profiadol yr ymwelwyr, 4 gol y tymor hwn, 35 mlwydd oed. Ond dal gydag rhywbeth i gyfrannu i'r clwb lleol. Tafliad hir nawr gan Miles Davies tuag at Borges, ond bel yn cael ei helpu mlaen. Mae nôl gan Davies, lle ag amser i groesi at y postyn pella. Borges yno, a mae allan am gic gornel oddi ar Iwan Cartwright. A petai'n droi'n beder, Sean, byddai drosodd. Amen. Miles Davies, unwaith eto'r croesiad. Yn mynd yn y ddwfwn y tro hyn. Dod oddi ar pen. Mae'n ffynwr. Be welwn ni nawr. Un arall o'r cae ymarfer, Mike. Wel, beth welwn ni y tro hwn, sgwn ni. Y gic gornel diwetha yn arwain at gol Iorwerth, y tro hwn at y postyn pella. A tuag at Iorwerth eto, ond tro hwn yn methu cael gafel arni a chyfleu wrth ymosod. Bydd y gol nawr yn neud tipyn o waniaeth i Caernarfon ac i'r gêm. Mlaen tuag at Marsh Hughes. Gosset, ond Iorwerth eto yn defnyddio'i brofiad i fynd yr holl ffordd nôl at Absalom.
a'r perygl yn diflannu. A hir lawr y ca, tu ôl yr amddiffyn, Miles Davies yn mynd am ergyd ar draws gôl. Oedd e wedi cael cipolwg i'r canol, dwi'n meddwl, gweld bod neb yno, mynd i hunan, ond nid yr opsiwn cywir. Ie, dwi'n meddwl na i ergyd ar gôl oedd hon gan Miles. Achos fel ti'n gweud, yn cymeryd y golwg fyna, so fe wedi gallu torri ddi nôl mewn i'r rhediad. Rafael, ond mynd am yr ergyd, fi'n credu nath Miles fyna. A tafliad fydd i Caernarfon reit lawr yn y gornel. Amser yn rhedeg allan i dîm Hugh Griffiths ar ddiwedd hanner digon siomedig a rwystredig i'r rheolwr, mae'n siŵr. O'n i'n sôn yn gynharach, Siôn, efo ti byth falle mae Rhys Griffiths wedi dysgu o'r tymor diwetha. Yn yr ail hanner y tymor yna, dim ond un buddigoliaeth allan o'r 10 ola na, oedd anafiadau, gwaharddiadau, paratoi am gwpan Cymru ac yn y blaen. Ond dyna un peth fydd gydag e tro hwn ydy dyfnder carfan. Ie, cytuno 100% gyda ti, Mike. Llynedd, fi credu, sy'n o ran i'r bala, call colli o 11 gol i ddim efo tîm ieuenctid. A fel ti'n gweud, dan o Cwpan Cymru hefyd i edrych mlaen i. Felly, rhaid cadw chwaraewyr oedd yn hanner ffit ar gyfer y gêm ni fyd. Ond fel ti'n gweud, wedi adeiladu carfan nawr. A be mae hwnna'n neud yw creu cystadleuaeth o fewn y tîm. Owen, chwilio am Davies. Davies yn codi'n bert. Ac yna, mae yna gam sefyll yn erbyn Billy Borge yn y canol. Nid yn unig mae'r chwaraewyr da, maen nhw'n athletwyr da hefyd, yn dyn nhw. Pan ti'n sôn, fi sonio ni'n gynharach y bit i'r ffordd mae Georgievski'n gallu codi mor uchel yn yr awyr. A Miles Davies yn debyg, felly maen nhw'n gallu taflu'r bêl at y postyn pellaf yna gan wybod i bod nhw'n mynd i ennill y bêl gynta. A'r bêl letraws, pa mor aml, dyn ni'n gweld Pen-y-bont yn lledu'r bêl o un ochr y ca i'r llall yn gwybod bod da nhw chwaraewyr sy'n mynd i gael ennill y bêl yn yr awyr. Borge yn hir, tuag at Georgievski rhwng yr amddiffynwyr. Gweithio'n galed yn ei cael nhw lawr fel mae Cain Owen yn gwneud, yn gorfodi ffw am y nôl. Goliau gan Rafael Reynolds o Iorwerth yn rhoi'r fantais i dîm Rhys Griffiths yn yr hanner cynta yma. Bydd e wrth i fodd gwbl wahanol i nos fawrth pan oedd hi'n ddi-sgôr a'i dîm yn straffaglu o flaen gôl yn erbyn Ebus. Ond maen nhw wedi bod yn dda iawn yn yr hanner cynta yma. A mae rhaid i gweud, y tair gôl o safon hefyd, y gôl gyntaf am groesiad oedd hwnna gyda Miles Davies. A wedyn, Reynolds yn benni ddi'n-gelfydd yn y gornel eisiau, a Iorwerth hefyd yn benni fel ymysodwr. Yn agosau at funud ola'r hanner Bell. Ond eto'n wastraffus yn chwilio am Darren Thomas yn drwchwch ar y lle sy'n gan Rafael. Rafael dechreuodd y sgorio wedi 8 munud o groesiad Miles Davies. Bêl lawr y sianel yn troi Cartwright ras rhwng fe a Georgievski yn y bêl sy'n ennill ar y gwynt. Chi'n clywed rwystredigaeth Hugh Griffiths yn y cefndir, ond bydd hwn wrth i fodd, Siôn. Mae popeth yn mynd i blaid e. Dim pwysedd. Falle welwn ni fynd o mlaen. Roedd rynfach i hunan. Lloyd, you've got to be able to get on this, Lloyd. We need you for contact in here. Dyn ni weld faint o amser sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner yma. A'r ateb yw munud. Lle munud yn unig. Bydd Llechen lan i Pen-y-bont yn neud tipyn o wahaniaeth. Neu wrth gwrs ychwanegu at ei sgôr. Dyma Ryan Reynolds. Reynolds a chyfle i groesi. Mae'n drosedd amlwg gan Griff John. Lle hwnna yn crynhoi rwystredigaeth tîm Caernarfon.
yn yr hanner yma. Yn sicr, Mike. A un cyfle arall nawr i Pen-y-bont troed i mewn yn y blwch. Edrych am y chwaraewyr mawr sydd gyda nhw falle yn y postyn pella. Dyna lle mae Iorwerth yn cerdded yn dawel tuag at. Un cyfle ola yn yr hanner ta i ychwanegu at i tair gol yn barod. Cain Owen y capten dros y gic rydd. At y postyn pella Miles Davies oedd yn codi. Bradley yn clirio. Y bas Letraws. Ond mae dros ben pawb. Dyna chwiban ola Ryan Kenny o hanner hynod lwyddiannus i dîm Pen-y-bont. Cion Raffel yn rhoi tîm cartre ar y blaen wedi 8 munud o groesiad Miles Davies yn dyblu mantais yr ergyd dda gan Ryan Reynolds o ymyl y cwrt Cosby. A trydydd yn dod oddi wrth Josh Iorwerth, symudiad o'r cae ymarfer. Ond y fantais i'r tîm cartre yn amlwg yn yr hanner cynta yma. Yn Stadiwm Gwydir STM yn yr hanner. Pen-y-bont tair, Caernarfon dim. Diolch nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner.
know that that's not serious. Are you... fucking sure, like... So... No, it doesn't matter, it's still a fucking injury. It's head of this. So you're a doctor now? You're now a doctor to tell me that that's not... You know that that's not serious. Are you... Come, Brad, it's you! We're in the pressure now. Brad! Come, Brad, it's you! We're in the pressure now. Brad! Come, Brad, it's you! We're in the pressure now. Brad, fucking sure, like... So... No, it doesn't matter, it's still a fucking injury. It's head of this. So you're a doctor now? You're now a doctor to tell me that that's not... You know that that's not serious. Are you... fucking sure, like... So... No, it doesn't matter, it's still a fucking injury. It's head of this. So you're a doctor now? You're now a doctor to tell me that that's not... You know that that's not serious. Are you... fucking sure, like... So... No, it doesn't matter, it's still a fucking injury. It's head of this. So you're a doctor now? You're now a doctor to tell me that that's not... You know that that's not serious. Are you... Come, Brad, it's you! We're in the pressure now. Brad! Come, Brad, it's you! We're in the pressure now. Brad! Come, Brad, it's you! We're in the pressure now. Brad, fucking sure, like... So... No, it doesn't matter, it's still a fucking injury. It's head of this. So you're a doctor now? You're now a doctor to tell me that that's not... You know that that's not serious. Are you... fucking sure, like... So... No, it doesn't matter, it's still a fucking injury. It's head of this. So you're a doctor now? You're now a doctor to tell me that that's not... You know that that's not serious. Are you... fucking sure, like... So... No, it doesn't matter, it's still a fucking injury. It's head of this. So you're a doctor now? You're now a doctor to tell me that that's not... You know that that's not serious. Are you...
Croeso nôl I Stadiwm Gwydyr STM, lle mae Pen-y-bont ar y blaen o 2-0, a maen nhw wedi gorfod wneud newid ar ddechrau'r ail hanner yma, gyda Dan Jeffries, y rhai bod e wedi anafu byddwn ni'n meddwl. Mae e'n gadael y ca, Kai Whitmore yn gwisgo rhifin ar 10, nôl. Wel, fe sy'n mlaen, a fel wedon ni, Sean, jyst cyn yr hanner, un o'r meinciau cryfa falle yn uwch gyngrau'r Cymru, gan Pen-y-bont gyda Whitmore mlaen a Jeffries bant. O'n sicr, sicr. Wel, ni'n chwilio am ymateb fan hyn yn dilyn geiriau hall, dwi'n siŵr gan Hugh Griffiths yn ystod hanner amser. Ond maen nhw wedi ildio'r meddiant yn sydyn iawn yng nghanol ca. Dyma'r cyffuriau cyntaf I Whitmore. Whitmore at Raffel. Raffel yn cael cyfle I droi ac I fwydo Wood. Ymlaen at Raffel. Mae'n tynnu'r bêl nôl ac yn taro'r bar. Mae Miles Davies wel am ddechreuad i'r ail hanner. Allen nhw wedi sicrhau'r pwyntiau fanna yn sicr gyda'r ergyd gan Miles Davies. Ond oedd e mor rhwydd, oedd fel se Pen-y-bont yn cerdded trwy Caernarfon ar ddechrau'r ail hanner yma. Ni'n sôn, Sean, yn chwilio am ymateb, ond mae'r ymateb wedi dod oddi wrth y tîm cartre. Wel, Whitmore, cyffyrddiad cyntaf fi'n cymeryd, mynd mlaen yn union gyrchol, tynnu di nôl I Miles Davies, oedd e'n meddwl bod wedi sgorio. Wood eto yn y chwarae, a am gol fydde honno'r fod, ond ti'n iawn, Mike, edrych am ymateb o chwaraewyr Caernarfon, mae Pen-y-bont, wel, maen nhw'n mynd am y jugular. Whitmore fan hyn, wedi dod ymlaen, rhediad yn gyrchol, yn denu chwaraewyr a galluogi y symudiad I datblygu. Caranhad o'r newid ar yr hanner. Whitmore mlaen a Dan Jeffries bant. Felly Ryan Reynolds, byddwn ni'n meddwl, bydd yn mynd nôl I greu y tri yn yr amddiffyn, gyda Whitmore yn symud I ganol ca. Reynolds sy'n chwaraewr mor hyblyg. A dyma Pen-y-bont yn dod unwaith eto. A dyma Reynolds cyntaf i'r bêl. Chwarae nawr yn yr amddiffyn, ond dal I fynd am gol. Braidd yn uchelgeisiol tro hwn, ond mae e wedi sgorio dwywaith yn erbyn Caernarfon yn barod y tymor yna, felly pam lai. Ie, pam lai. Fel ti'n gweud, pigo'r bêl lan ar yr amddiffyn. Agor lan iddo fe. Ddim yn cael I ben dros y fe, wastad yn mynd i'n uchel wedyn. Ond ie, ti'n sôn am fainc Pen-y-bont I ddod â chwaraewr fel Whitmore oddi ar y fainc a mewn i'r tîm. Be mae fe mynd I rhoi i'r tîm yma yw rhediadau penderfynol. Mae'n anlwcus ddim I gael I le, achos byddwn ni'n meddwl bod e'n chwaraewr bydde nifer ohono ni'n dewis fel yn yr 11 cynta. A Reynolds yn bugeilio'r bêl allan. A gair eto am Ryan Reynolds, mae'n chwaraewr fel wedes I hyblyg am ryddawn iawn. Mae'n gallu chwarae unrhyw le yng nghanol ca ac unrhyw le yn y cefn. Felly yn chwaraewr defnyddiol iawn o fewn y garfan ac yn sicr wedi creu argraff yn ystod y tymor yna ac yn cael I siar o goliau fel I ni wedi gweld y prynhawn yma. Georgievski helpu'r bêl mlaen I lwybr Raffel. Gosset. Ni orfodi reit nôl at Josh Tibbets. Dim gobeith I Tibbets yn y gol gyda'r tair gol sydd wedi cael I sgorio yn barod gan y tîm cartre. Mae'n mynd yn hir, tuag at Bradley. Peniad Borge yn syth at Marsh Hughes. Gosset at Noah Edwards. Pan ych chi'n enwi pobl fel Danny Gosset, Noah Edwards, dyn nhw ddim fel sy'n nhw heb brofiad yn y tîm yna. Ond yn sicr, maen nhw wedi bod yn ail reit ar draws y ca yn ystod yr hanner 100 munud cyntaf yma. Ie, a fi welon ni fyna, wel, o'n i'n gallu gweld o'r pwynt sylwebu, y gwaniaeth yn y doi dîm yma, Marsh Hughes yn pigo'r bêl lan, a'n lle edrych am hediad Danny Thomas, achos oedd y drwyddo, oedd e'n rhydd, yn chwarae'r bêl syml. Ddim yn edrych I droi a chwarae Danny Thomas mewn. Edrych I Darren Thomas mewn yn hytrach, mae'n jyst yn edrych am pas fach digon hawdd. O'r ergyd fanna, allan am gic gornel. Darren Thomas yn ei chanol I. Ie, Darren yn pigo I lan fan hyn. Gael I ergyd I ffwrdd. Gwyriad. Sa'n siŵr os oedd I ar darged, ond cyfle.
Mae'r gol nesaf yn holl bwysig. Cic cornel gynta'r gêm I Caernarfon. Bradley I grymanu'r bêl mewn at y postyn y gollaf. Miles Davies yn cael y cyffyrddiad cynta. Mae'n cael ei chlirio yn dros dro yn unig. Mae gan Noah Edwards. Edwards mewn i'r canol yn Iorwerth yn penio i'r ochr. Felly dim perygl a bêl yn cael ei chlirio. Mae yna wynt cryf o blaid Caernarfon yn yr ail hanner. Fe welwch chi ergyd Tibbets, ond yn cael gormod arni, a felly dim perygl, a mae gan Absalom yn y gol I Pen-y-bont. Mae yna baratoi o ran eilyddio, o ran yr ymwelwyr, Aaron Simpson, sy'n derbyn y cyfarwyddiadau gan y tîm hyfforddi. Hir tuag at Wood, Bell yn ennill y peniad. Hold, set. Good. Go, Lloydie. Lloydie. Wood yn chwilio am yr hediad gan Cain Owen. Cain Owen ar draws wynydd y gol a Raffel. Oedd e chydig tu ôl y chwarae fanna. Cion Raffel. Ergyd neu croesiad o'r penderfynwch chi, ond am rediad penderfynol gan Cain Owen. Wel, croesiad yw hwn. Wood eto yn y chwarae. Codi ben, a mae'n gweld Raffel y postyn pella. Alla fe wedi cael just trod iddo hwnna, a mae'n gol. Ond yn sicr, oedd hwnna yn groesiad a pwrpas gan Cain Owen. Cion Raffel ddim yn cweit yn gallu ailadrodd campau Anthony i Manchester United nithwr yn erbyn Everton. Y gol gynnar yna o'r dair asgoriwyd yn Old Trafford. Falle bod fi bach yn freiniadol, ond ti'n rhoi popeth mewn I jyst cael unrhyw fath o cyffyrddiad yn y safle fel yna. 2 gol y tymor yma yn yr uwch gyngrair I Cion Raffel. A fel fi o'n i'n sôn gyda Mark Jones, hanner amser mae'n syndod. Symudiad da fan hyn gan Caernarfon, yn gweithio bêl allan at Gosset. Rhyngipiad pwysig gan Ryan Reynolds, bêl yn cael ei chlirio, nôl mae'n dod, cyfnod da fan hyn I Caernarfon. Joe Fow tuag at Bradley, bêl yn cael ei rhyngipio unwaith eto, a Pen-y-bont. A mae allan am dafliad I Caernarfon. I'n syni falle Rhys Griffiths fel blaenwr profiadol, llongoliau, 7 ergyd air. A di ddim yn gweld rhyw fath o flaenwr gwerth 15 gol yn ymddangos yn hîm Pen-y-bont. Mae yna'n pwynt da. Achos, do'n y 4 mlynedd diwetha, fel ti'n gweud, nhw ddim wedi cael beth ti'n galw out rhif 9 fel oedd Rhys Griffiths o petai. Syni fi fyd bod e ddim falle wedi mynd allan i'r farchnad wel, dim prynu, ond cael chwaraewr tebyg I beth oedd e. Ond yn sicr mae wedi mynd am Cion Raffel fel I rhif 9 fel petai. Be yw'r chwaraewr, mae e yn rhoi ffydd ynddo fe I ddal y bêl I fyny, I gael y chwaraewyr talentog o'i gwmpas e yn creu. Yr agosa ni'n mynd I weid, mae wedi dod I rhif 9 yna yw Sam Snaith, ond I fi, dwi'n mynd cymeryd digon o gyfleon sy'n dod iddo fe. Owen nôl at Absalom. Davies yn mynd yn hir. Tibbets oedd I ar ei linell, a mae yna gam sefyll yn erbyn Nathan Wood. Lliman ychydig yn hwyr fel sy'n draddodiadol erbyn hyn. Mael trial ffindo'r hediad Wood yn mynd bach yn gynnar. Lot yn fi. Mae'n y syniad yn iawn oherwydd maen nhw war yn erbyn bach o wynt fan hyn, felly mae'r peli na mynd I aros fyny chydig. Tibbets yn letraws. Marsh Hughes yn codi. Yn cael ei giro yn yr awyr. Sgiliau bach pert gan Gosset. Gosset. Derbyn y bêl nôl, ond mi oedd yna drosedd chwarae da gan y dyfarnwr fanna'n chwilio am fantais, dim mantais I Caernarfon, felly ni'n dod nôl am y gig cryf a sgiliau bach pert gan Gosset. Sgiliau gwych wedyn gan Gosset. Un da I fel petai efo unan. Gwadd y dacl. Mae'r dyfarnwr yn y peth iawn, gadael y chwarae I ddatblygu. Dim byd yn digwydd, felly dod nôl ar gyfer y gic cryf wedi. A Gosset unan fi'n cyferyd.
Ddim cymeryd hon neu Darren. Edson, nowhere. Wel, Darren Thomas a Danny Gossett sydd dros y gic rydd. Mae yna wynt cryf tu ôl iddyn nhw. Mae Gossett yn mynd, ond mae'n syth mewn i'r wal. Thomas yn ail gasglu. Troi nôl ar ei drod dde. Mewn i'r canol. A'r bêl yn cael ei chlirio ar y ffel ras rhyngddo fe a Joe Fow. Fow yn cyrraedd na'n gyffwrddus. Tibbets ddim yn gyffyrddiad cyntaf orau, mae'n clirio ymhell lawr y ca. Gossett eto yn ceisio troi am ddiffyn Pen-y-bont. Mae Iorwerth mewn dau feddwl fanna, a mae di ildio cic gornel, braidd yn ddi angen. Neb falle diffyg cyfathrebu fanna, Sean? Ie, falle diffyg cyfathrebu ei hunan fi'n credu fanna, gyda'r peniad yna. 10 munud wedi chwarae yn yr ail hanner. Parhau Pen-y-bont tair, Caernarfon dim. Y gic gornel yn un sal. A mae Absalom yn galw. Diddorol gweld Celyn Absalom gath cyfnod gyda Merthyr, cyfnod gyda'r Barry, cyfnod byr iawn gyda Caerfyrddin, ond Rhys Griffiths yn rhoi ffydd bron yn gyfan gwbl iddo fe. Mae Alex Pennock ar y fainc, ond Absalom yw rhif 1 Rhys Griffiths am y tymor hwn. A mae'r ffaith i bod nhw wedi ildio cyn lleied o goliau y tymor yma. A dde ddim yn rhif 1 i'r Barry y llynedd, a nhw'n mynd lawr. Reynolds yn troi. Oedi unwaith eto, dyma Gossett mewn i'r cwrt Cosby. Ar ei ergyd bant ar ei drod chwith, ond bêl yn cael ei chlirio, a mae'n afantais pellach fan hyn i Pen-y-bont. Georgievski, pwyso mesur yr opsiynau, disgwyl am gymorth. Davies sydd yno. Gossett yn gryf. Ysgwydd ac ysgwydd gyda Mael Davies. Davies ar y llawr, y bêl gan Caernarfon. On y drosedd, Sean? Na, dim i fi. Fel ti'n gweud, Gossett, jyst bach yn gryfach ar y chlysur yna. Yna Mael Davies. A dim achwyn gyda Mael i fod yn deg iddo fe. Hir eto chwilio am Marsh Hughes, cyffyrddiad cyntaf arbennig gan Marsh Hughes. Sgiliau da hefyd, tynnu'r bêl yn ôl tuag at Bradley, yma yn y drosedd gan Bradley ar Iorwerth. Ond dyna'r gore i ni wedi gweld y prynhawn yma gan Tom Marsh Hughes. Ie, gwadd y dacl fan hyn. Reynolds cael ei droi bob siap. A Bradley, wel, mae wedi mynd lawr yn dal i ysgwydd. Ond yw Iorwerth, dwi'n meddwl yw hwnna. Dwi ddim lot gwell waith. Na, mae Iorwerth, mae'n tipyn o boen fan hyn. Bradley hefyd. Dwi'n siŵr o fe rhyw fath o dead leg mae Iorwerth wedi cael. Gawn ni werth y gwrth drawiad nawr. Ie, ddoi'n dod at ei gilydd. Iorwerth yn dal yn ennill y bêl, a Bradley fel jyst yn rhedeg mewn. Bach yn... Wel, ddoi'n dod at ei gilydd a... Ddoi'n penni ar llawr. Bydd y naill tîm na'r llall am golli'r ddau chwaraewr yma gan gofio bod Dan Jeffries eisoes wedi gofio cadael y ca. Sean MacDonald wedi anafu. Gêm eddill sy'n cael ei chwarae heddiw. Yn dilyn y canlyniad, nithwr y Flint 1 Aberystwyth 1 pwynt da i Anthony Williams. Gôl hwyr i'r Flint yn dod o'r sgôr yn gyfartal. Ebys dal i chwilio am ei buddigoliaeth cyntaf yn croesawu Met Caerdydd, sy'n mynd i syrthio un safle os ydy Pen-y-bont yn parhau i giro heddi. Y bala yn erbyn Pontypridd. Maen nhw'n cwrdd am yr eildro mewn wythnos. Ac yna dre newydd yn erbyn Ceicona, gêm fawr yn y chwech ucha a'r Seintiau Newydd yn croesawu'r adar gleision. Ysdi bron proffwydo'r ysgolion. Dwi'n gwybod. Bet 365. O'n i'n meddwl bod fi ar Sky Sport yna. A mae'r ddau gochyn oddi ar y ca yn dros dro. A mae Iorwerth, mae'n ddyn mawr yn dweud. Cawr o foi. Yn sicr wedi gwneud gwahaniaeth yn y cefn i Pen-y-bont tymor yma. Hir
mewn i'r gwynt gan Absalom. Ie, mae fe'n bron yn un o'r chwaraewyr yna, Sir Rhys Griffiths yn hoffi falle dod o fe oddi ar y ca, achos fel ti'n gweud, un neu ddoi, Anaf, Sean MacDonald. Billy Bosch! Nôl, wel, i fod yn deg i Billy Bosch yn credu Iorwerth, camgymeriad Iorwerth oedd e, i beniad nôl ato fe, ddim y gore, ac yn rhoi Bosch mewn trwbl. Bron i Caernarfon fanteision. Dyna welliant gan yr ymwelwyr. Dyma Darren Thomas, lawr yr asgell chwith yma. Mae'n croesi at ymyl y cwrt Cosby. Bradley. Cai Griffith. Griffith at Thomas. Os yna gyfle i daflu'r bel mewn y cwrt Cosby. Os yn wir, mae'n ansicrwydd. Dyma Bradley. Ac yna Gosset. A cyfle gore'r ail hanner i'r ymwelwyr yn diflannu. Danny Gosset. Ergyd tro'r dde dros y bar. Ie, chwarae da fan hyn eto gan Darren Thomas. Y bel yn glanio i Gosset. Mae'n dod yn gloi. Just cadw i benne dros y bel. Trio pasioi. Fel nath Reynolds i fi gole. Dyna fe ddylai fe i wneud, ond yn ffodus. Y bel yn mynd yn bell dros y bar. Eilyddio pellach i Pen-y-bont. Mae Cion Raffel wedi gorffen i waith am y prynhawn, awr wedi chwarae yma i dîm ar y blaen o 2-0. Raffel yn rhwydo'r gol gyntaf, prynhawn yma i ail yn yr uwch gyngrair. A Lewis Clutton nath ddechrau i gêm gyntaf y tymor yma yn ebyn Ebys canol wythnos. Mae ei ffordd nôl o anaf cas hefyd. Mae e'n dod ymlaen a mae fe'n chwaraewr creadigol, twyllodrus iawn hefyd. George Ajewski yn gryf. Mae yna bar syml ymlaen at Whitmore. Mae'n dewis yn sgwar i Kane Owen. Owen yn ffigio, parhau i fynd. Clutton i gyffyrddiad cyntaf. Nid y cyffyrddiad gore a'r gynildio'r meddiant i Bradley. Ond maen nhw'n nôl yn ei safle. Y chwaraewyr mewn glas yn syth yn ôl. A'r elfen o dempo a chyflymdra ydy'r gwahaniaeth rhwng y ddau dîm, y prynhawn un o'r gwahaniaethau mawr rhwng y ddau dîm, Sean. Ie, a opsiwn neodd i ar y bel hefyd. Welwn ni fyna Bradley yn neud y pethau iawn yn dal i lan. Oedd dim opsiwn iddo fe. Dim opsiwn i mynd ymlaen. Dyna'r gwahaniaeth mawr, yr ffaith bod symudiadau Pen-y-bont oedd i ar y bel, lot yn well. Am bol... O'n i'n mynd i fe am bel oedd hwnna'n mynd i gweld. O'n i'n gweld yn union beth oedd yn trio wneud. A oedd e'n gwybod yn iawn hefyd. Oedd e'n mynd mewn i'r gwynt. Oedd e'n chwarae pel letraws canol wythnos yn ebyn Ebys. Un o'r pasys gorau letraws fi wedi gweld y tymor yma. A bu bron iddo fe arwain at gol. Wnaeth yn fod yn taro'r postyn. Mae jyst gydag hynny yn ei gêm. Bel hir gan Lori Bell, ond mae'n uniongyrchol. Mae Darren Thomas wedi mynd i'r llawr. A dyn nhw ddim yn ofan chwarae'r peli yna, y peli anodd. Dwi'n meddwl, maen nhw'n falle y neges o Rhys Griffiths, pidwch fod ofn i chwarae'r bel anodd. Achos wastad, ti'n gweld lot o chwaraewyr jyst yn fodlon chwarae'r bel letraws, y bel syml, yn lle mynd yn falle paso, mae'r dyn yma yn gallu gwneud. A hwnna ydy'r gwahaniaeth Sean hefyd, rwy'n cael ymosodwr yn reolwr yn hytrach na gamddiffynwr. Falle, ond hefyd, a ti chwaraewyr fel Miles Davies, fel Kane Owen, sydd yn gallu wneud hyn, felly os yn un reolwr ar y ddoi, yno byddwn ni'n gweud, cariwch mlaen i wneud beth chi'n neud, boes. Camgymeriad gan Bell, ond Wood yn methu cyfeirio i beniad i lwybr George Ajewski. Clutton cadw'r meddiad, mae'r cymorth yno gan Miles Davies. Pen-y-bont yn cymlechu pethau. Tacl bwysig gan Bosch a'r Cai Griffith. Mae yna gyfle fan hyn am y bel letraws trwy hwn gan Caernarfon, ond Reynolds yn y fan ar lle. Ni'n ymddiheirio am yr iaith anweddus i chi'n clywed. A Hugh Griffiths yn derbyn y cerdyn melyn gan Ryan Kenny yn protestio gyda'r pedwerydd swyddog Tom Bevan.
Felly Melyn i'r reolwr. Owen yn chwilio'n hir, yn annog yr hediad gan Georgievski. Mae y tu ôl i Cartwright. Cartwright yn sefyll i dir. Gwaith da gan yr amddiffynwr. Agosau y 3/4 y gêm wedi chwarae. Mae Caernarfon wedi bod yn well yn yr ail hanner. Pen-y-bont efallai wedi tynnu'r drod oddi ar y sbardun, Sean? Ie, i ryw raddau. So, y gêm Caernarfon nawr i trial cael rhyw fath o gol, y peth pwysig i Caernarfon nawr, ond a pido cael crasfa. Tro diwethaf fi'n credu o'n i'n fyw yma yn darlledu'r gêm hon, fe gollon nhw 6 gol i ddim. Wel, ie, yn sicr dyn nhw'n mysau ailadrodd y canlyniad yna. Wood. At y postyn pella, ond neb yno yn gwisgo glas yn anffodus. Oedd Clutton wedi bwydo Wood yn bert, o'ch chi'n gallu gweld beth oedd eisiau wneud, ond oedd y chwaraewyr i gyd wedi mynd at y postyn agosa. Ie, chip bach yw i, just dal i lan. Georgievski yn credu oedd yn mynd mewn, yr unig opsiwn oedd arno i Wood, ond ar yr achlysur yna ddim yn ffindo i ddyn. Ond ma Wood, mae wedi bod yn pob gol neu symudiad da mae Pen-y-bont wedi creu. Mae'n odd, dwi wedi gweld tipyn o Pen-y-bont yn ystod y tymor yma, fel arfer y cyfuniad o Nathan Wood a Cain Owen lawr yr asgell chwith, ond mae fel sy'n Wood wedi cael mwy o ryddid i chwarae o gwmpas neu ar draws y llinell flan. A yn sicr mae'n chwarae i gryfderau fe Rhys Griffith. Yn rhedeg mewn i drwbl y bel hir eto yn ceisio troi am ddiffyn yr ymwelwyr yma allan am dafliad i Caernarfon. Wel, welwn ni James Waite yn gadael yma ac yn mynd i gas newydd. A ni wedi gweld Will Evans yn gadael y bala i fynd i gas newydd. Fe Nathan Wood ydy'r un nesaf ddi ar y llinell o'r petai. Wel, ysgariaeth ymlaen i wneud beth mae fe'n wneud, o chwarae'r ffordd mae fe'n chwarae, wel, pam lai? Bel hir nôl gan Whitmore i Absalom, wedi taro hwnna'n gryf. Mae'n braf gweld chwaraewyr sy'n chwarae yn uwch yn Cymru yn cael cyfle i wario ar lefel uwch. Mae'n mynd i fod yn ddifyr yn y 6 ucha gyda Pen-y-bont mor benderfynol o wneud yn well na beth wnaethon nhw y llynedd gorffen yn 6ed a hynny mor siomedig ar ddiwedd y tymor. Ond hefyd yn y 6 ucha lle fydd yna ras i gyrraedd y 7fed safle. A rhaid cofio Caernarfon nath ennill y gemau ail gyfle yn erbyn y Fflint diwedd tymor diwetha. Bydd Hwlffordd i fyny na dwi'n siŵr. Ond a fydd Caernarfon efallai ar beth i ni wedi gweld heddi mewn perygl o fod yn syrthio. Mae'n mynd i fod yn dyn, gyda'r nifer o boes sydd yn nhw allan, gyda anafiadau ag ati. Fe allai i fod, peth pwysig i tîm Hugh Griffiths nawr yw trio un yw ennill, cael wyn fach, cael bach o hyder nôl mewn i'r tîm a mewn i'r garfan. Ond falle fydd rhaid fe adio un neu ddoi hefyd at y garfan. Ie. Wel, mae yna sales fel arfer yn mis Ionawr. Mae Aberystwyth wedi bod yn brysur yn barod. Wedi dod mewn â 3 chwaraewr. Mae yna dacl hwyr fanna ar Ashley Evans. Mae yna fantais da gan y dyfarnwr. Nid am y tro cynta. Mae Georgievski yn cyrraedd y bel. Georgievski chwarae mewn yn isiel at Wood. Ond camgymeriad tro hwn gan Georgievski. Ond y bas yn un sal gan Bradley. Dyma Owen. Owen yn sgwar at Georgievski. Wood sgrechen am y bel ar y dde.
Cerdyn Melin yn mynd i fod fan hyn i Griff John am y dacl hwyr yna, ond rhaid canmol y dyfarnwr, mae'n ceisio chwarae mantais ar bob cyfle, Siôn. Ydy, a fel ti wedi, dim am y tro cyntaf yn gadael y chwarae i fynd. O'ch digon hawdd i roed y whistle yn ei geg efo yna, ond gadael i Jojo Esgu rhedeg y bel lawr a rhoi cyfle i Pen-y-bont. 20 munud yn weddill yma ym Pen-y-bont. Tîm cartre yn gyffwrddus ar y blaen o 2-0. Canlyniad fydd yn codi nhw i'r 4ydd safle dros dro, gyda Met Caerdydd yn teithio i Ebus. Byddwch chi'n disgwyl iddyn nhw i ennill y pwyntiau fan'na. Fe chwaraeodd Ebus yn reit dda fan hyn nos Fawrth yn erbyn Pen-y-bont, oedd gyda nhw gynllun. A wnaethon nhw rwystro tîm tîm cartre yn wedi yn yr hanner cynta. Davies. Mae yna ddau yn y cwrt Cosby. Mae'n croesi'n dda tuag at Georgiaski! Wel, oedd y croesiad yn dda. Fe ddyle Caernarfon wedi clirio, ond mae Georgiaski y tro hwn yn cymryd i gyfle yn dda. Yn rheoli ar ei frest, yn gorffen gyda'i drod dde, yn gyffwrddus heibio i Tibbets. Y pwyntiau'n saff, 4 i Pen-y-bont. Y tîm cartre ar y blaen, o 4 i ddim. Wel, Pen-y-bont, cadw'r meddiant, a dim am y tro cyntaf, dyn ni'n gweld y dyn yma, Mael Davies am groesiad yw honna. Georgiaski ar y fest, mae'n neud i edrych yn syml reit. Ond mae'n rhaid rhoi clod i Mael Davies, a mae'r ail dro yn rhoi bel o safon mewn i'r blwch. Georgiaski, a'i ddwylo yn yr awyr, gwych. Ail gol yn uwch cyngrair Cymru i costiad Georgiaski. A ni ddim wedi gweld y dathliad arferol, Siôn. Yr un acrobatau yna. Falle bod wedi cael injury bach yn ormod, so ddim yn rhoi risg i hwnna, ond dyma'r dyn sy'n dod off Wood, sydd wedi bod yn amlwg iawn yn ystod y gêm. A un dwi'n siŵr fydd wedi dal llygad Mark Jones i'r chwith ohona i Tom Tweedy, sydd wedi bod yn rhan o garfan cenedlaethol Cymru dan ddeunaw. A Nathan Wood efallai yn rhan o garfan Cymru ec unwaith eto eleni. Mae Sean Bradley yn cymryd un olwg i'r ochr. A dim ond hwnna'n dangos pa mor bwysig mae Wood i'w dîm e, mae Rhys Griffiths. Ddim yn mynd i dod o fel oddi ar y cae am ddim rheswm. Y rheswm yw, mae fe'n edrych ar reole, yn gwybod pa mor bwysig mae fe'n mynd i fod yn ystod y hanner nesaf tymor. Pan wyt ti'n edrych hefyd, Sean, ar y gemau sydd i'w chwarae gan y ddau dîm yma, mae'r ddau yn chwarae nos Fawrth. Ni'n gweld Laurie Bell yn gadael y ca, Aaron Simpson yn cymryd i le, felly tebyg am debyg yn y cefn i Caernarfon. A'r newid arall yw bod Sean Bradley wedi gadael a Ben Wyn yn cymryd i le. Mae'n 4 gol gan Ben Wyn, yn un syni nad oedd yn cychwyn y gêm hon heddiw yma. Fel o'n i'n gweud, y ddau dîm yn chwarae nos Fawrth. Mae Pen-y-bont yn teithio i Aberystwyth. Mae pob gêm yn gêm fawr, ond am wahanol resymau i'r ddau dîm. Ac yna, Caernarfon yn teithio i Ebus. Felly mae yna gyfle am bwyntiau i Caernarfon nos Fawrth, ond nid efallai ar sail y perfformiad ma, Sean. Na, Hugh Griffiths. Wrth gwrs yn neud yr substitutions oherwydd, fel ti'n gweud, Mick, y gemau sydd i ddod. Mae'r gêm ma wedi benni. Mae nhw'n 4 i gol i ddim, felly edrych ar ôl ambell i chwaraewr. Un arall sydd wedi sereni heddiw ydy Mael Davies yn safle'r ôl cefnwr ar yr ochr dde. Dechrau dod nôl i'w orau nawr yn dilyn yr anaf na nôl yn mis Mawrth ar gwaharddiad. Nath e dderbyn am y cerdyn coch yn ebyn Hwlffordd ac yn creu 2 gol y prynhawn yma o groesiadau gwych.
Dwi'n ôl o anaf cas fel gath e pan oedd yn chwarae Cymru ec. Mae'n gallu cymeryd peth allan o'ch reiwr, ond pob clod i Miles Davies, mae'n gweud, wel, yn wedig heddi, 2 assist, a twyd y peli mae'n rhoi mewn i'r blwch. Mae'n jyst yn gret fel ymysodwr. Wel, yn ennill y Mawbeder i ddim, fe nhw'n ennill ar yr ofal o 2 i ddim. Felly ar amddiffyn yn gadarn pan mae Pen-y-bont yn chwarae yn erbyn Caernarfon. Gêm fyw cyntaf i heddiw yn dod o Pen-y-bont. Fydd yr ail un yn fyw ar S4C y prynhawn yma yn cwpan FA Lloegr Coventry sy'n croesawu Wrexham. A hynny yn fyw ar S4C am 4:45 a pawb yn croesi bysedd am sioc. Wyn yr eilydd. Ergyd dda, chwarae da gan yr eilydd. Chwarae positif, pwrpasol gan Ben Wyn. Ie, yn uniongyrchol. Gwybod yn union beth mae'n gwneud, troi ddyn. Cael ergyd i ffwrdd. Dim byd i ofn i'r gol geidwad, ond cyfle gawn ni wedi i Caernarfon o ddeia. Clutton sydd ar rediad. Goset. Cynorthwyo yr amddiffyn. Whitmore at Tweedy. Noah Edwards sy'n ennill y bêl nôl, ond yn wastraffus gyda'i bas yn cylwyno'r bêl yn syth at Ryan Reynolds. Chydig llai na 1/4 awr yn weddill. Mae'n gyffwrddus erbyn hyn i dîm Rhys Griffiths. Y bêl hir yn chwilio am Clutton. Dim llawio yn erbyn Clutton. Mae'n chwilio am y cynorthwy. Mae yna gan George Ajewski. Baedd yn fyr, ond chwarae teg i Goset oedd wedi darllen y bas. Goset at Darren Thomas. Thomas. Disgwyl yr hediad. A'r ergyd yn dod mewn. Ond mae allan am gic gornel. Osian Evans oedd ar ergyd. Ie, Darren Thomas jyst yn oedi basau. Gweld yr hediad gan Osian. Ben Wyn oedd yma? Ben Wyn oedd e, mae'n ddrwg dy fi. Oedd e'n edrych o'r 16, ond 18 oedd e. Ben Wyn ar y ca am 2 funud a 2 ergyd. Cic gornel i'r ymwelwyr. Os na gol gysur iddyn nhw. Maen nhw wedi cael i. A Iwan Cartwright oedd y gasati, dwi'n meddwl, ond falle wedi dod oddi ar un o amddiffynwyr Port Talbot. Ond mae'r gol yn cael un o amddiffynwyr Pen-y-bont. Ond mae Caernarfon wedi cael gol yn ôl. Gol gysur fydd hi. Iwan Cartwright yn hawlio hi. Darren Thomas jyst yn rhoi i mewn i'r blwch. A dwi'n meddwl Iorwerth sydd yn bwrw anno i ben un o chwaraewyr Caernarfon. Oedd ei ar ei ysgwyddau. Maen nhw gyd yn countio ddo. Maen nhw gyd yn countio. Mae Iorwerth na penio'r bêl yn erbyn pen Cartwright a'r bêl yn adlamu heibio i Celyn Absalom. Felly dim llechen lan i Pen-y-bont ar gol geidwad. Gol gysur i Caernarfon. Bellach Pen-y-bont 4, Caernarfon 1. Iwan Cartwright yn hawlio'r gol. Iorwerth at George Ajewski. Bêl rownd y gornel. Whitmore. Goset pas dda. 3 yn erbyn 2 os nhw'n chwarae hon yn iawn. Y bêl gan Darren Thomas. Thomas yn parhau i fynd. Ond y bêl tu ôl i Marsh Hughes. A ma'n y drosedd ymyl y Cwrt Cosby. A ma'n y gyfle fan hyn i Caernarfon i ychwanegu at ei unig gol. Ma'n y gerdyn melyn i Ashley Evans o ran y drosedd. Wel, Darren Thomas yn ei dda, jyst yn dal y bêl lan fyna. A dwi'n offi'r dyfarnwr gadael y chwarae i fynd. A nawr mae'n Caernarfon cyfle da efo'r gic rydd yma. Wedi gyda safon Goset. Darren Thomas o amgylch y bêl.
Falle bod sioc mlaen ma, Mike. Wel, byddwn ni'n sôn yn gynharach yn dweud beth oedd e fel i gael reolwr sydd yn ymosodwr yn hytrach na gamddiffynwr, a falle rhywfaint o chwarae naif gan Pen-y-bont fyna, yn taflu popeth i'r ymosod, wedi newydd ildio gol. Goset y Darren Thomas dros y gic rydd yma. Allan nhw'n dyblu cyfanswm. Goset, syth mewn i'r wal. Ond allan am gic gornel, a fyddwn nhw'n sgorio ar yr un diwetha. Dwi'n meddwl falle bod e'n trio chwarae'r bêl o dan y wal. Yn gobeithio bod y wal yn mynd i jwmpo. Darren Thomas, mae Simpson yr eilydd i fyny o'r cefn tuag at Simpson. Mae'n mynd ac oddi ar y linell gan Mael Davies, ac yna'r gyda cobrataidd yn cael ei chlirio. A Pen-y-bont yn ffodus nad ydyn nhw wedi ildio ail gol. Mael Davies yn clirio oddi ar y linell o beniad Simpson. Perygl ddim drosodd. Goset at Wyn. Wyn yn ei lled iddi. Mae tu hwnt i Ffow. Taflu'r bel mewn i'r cwrt Cosby. Mae'n rhydd unwaith eto. Ac, wel, mae'n banig llwyr yn amddiffyn Pen-y-bont. Wel, hwn oedd y cyfle. Eto dryswch yn yr amddiffyn gan Pen-y-bont. Mael Davies yn y lle iawn, yn yr amser iawn. Os oedd hwnna'n mynd mewn. Dwi'n siŵr bod ei heb mynd dros y llinell, ond mae bach o panic stations yn y cefen ar Pen-y-bont ar y foment. Yn mynd nôl at yn sylw i'n gynharach, Sean, y ffaith bod Pen-y-bont dal yn edrych fel petai nhw'n ymosod pan na gys nhw'n neud yw lladd y gêm. Ie, wel, Ryan Reynolds yn gweiddi ar Iorwedd. Sefa fan hyn, sy'n pwyntyd ymlaen. Ni 4-1 mlaen. Ond Pen-y-bont sy'n edrych am y gol nesaf yna. Davies yn edrych i greu drydedd, o mae wedi! A Tom Tweedy sydd yn rhwydo. Croesiad arall gan Mael Davies. A Tweedy tro hwn yn rhwydo'r bumed i Pen-y-bont. I ni yn y 10 munud ola, maen nhw wedi cael eu heiddiant. Pen-y-bont 5, Caernarfon 1, a dyna beth oedd Rhys Griffiths eisiau. Ie, wel, be dwi'n gwybod yna. Mael Davies yn neud yr hediad na eto. Yr hediad wedi'n neud trwy'r pnawn. Edrych lle mae'r chwaraewr. Ro'n i ben y lan. Does dim look yn y pas yna. Mae'n gwybod yn union lle mae'r chwaraewr. George Ieski jyst yn bwydo Mael Davies. Wedyn pen lan, ffind o'i ddine. A Tweedy yn neud y gwerniaeth. O, Mael Davies, beth yw hwnna? Trydydd assist e? Ie. Yn ystod y gêm. Yn creu hat-trick o goliau i'w dîm Mael Davies ac yn arbed gol pen arall hefyd. Felly chwarae da gan yr ôl asgellwr. Pen-y-bont 5, Caernarfon 1, llain y 10 munud yn weddill. Wel, wneud hwn byd o les i wahaniaeth goliau Pen-y-bont yn ogystal. A fel ti'n gweud, Sean, na pam yn i lan fan hyn a ddyn lawr yn cosiwr y fod, achos o'n i'n sôn yn gynharach. Pam sy'n nhw'n jyst yn lladd y gêm, de, achos mae hwn yn byw goliau, dyna pam. Ac yn ysu i'w dyn mewn ymosod, a maen nhw wedi cael yn union beth oedd e'n chwilio amdano. A mae'n creu adloniant da o ran y dorf sydd wedi dod yma. Mae'r torfeidd yma am Pen-y-bont wedi cynyddu yn ystod y tymhorau mae Pen-y-bont wedi bod yn yr uwch gyngrair sy'n adlewyrchiad o'r safon o chwarae. Griff John yn troi, heibio i ddau. Chwilio i chwarae'n hir, ond wedi dod o ddial Ashley Evans. Wedi'n dafliad i Caernarfon. Mae yna eilyddio pellach. Ashley Evans fydd yn gadael y ca ac yn cymryd i le chwaraewr ifanc arall sydd wedi dod trwy'r academi yma yn Pen-y-bont. Evans bant a Jack Carson yn cael ei gyfle. Yn eilydd cyson, mis gyrhau sy'n cael ei enwi gan Rhys Griffiths, a tro hwn gyda'r pwyntiau'n saff yn cael ei gyfle. Griff John. George AFC'n cael ei annog i guddio'r bel, a mae wedi bod yn gryf yna.
A mae yna drosedd gan Ben Wyn. Mae e'n dangos y bel i'r dyfarnwr. Ond mae'r cerdyn mas yn barod. A melyn i'r eilydd am y drosedd. Ie, dyfarnwr yma yn y lle eto. Georgieski. Wyn jyst yn trial ennill y bel, dwi'n deall. Rwystredigaeth yn y dacl yma. Ond ti ffili mynd trwy'r dyn ac yna ennill y bel. Reynolds yn uchel i'r gwynt. Iorwerth yn ennill y peniad. Wff, mae'n gryf. Griffith yn clirio, ond Kane Owen yn disgwyl iddo lawr. Eilyddio pellach. Tom Marsh Hughes yn gadael ac Osian Evans yn cymryd i le i nawfed ymddangosiad o'r fainc i Osian Evans. Gyda hwn, yw goliau dir-un. Ni'n gweld rhyw hanner cant o goliau yma di sgorio mewn byddu 5 ar 20 o gemau i dîm dan 1 ar 15 Caernarfon. Goset. Bale at y sgoriwr. Cartwright. Cartwright yn cael lle fan hyn o'i flan e. Gymaint yma mae'n. Edwards. Wyn. Rownd y gornel. O, os mae yna drosedd fanna? Wel, mae Caernarfon yn sgrechen am gic o'r smotydd. Darren Thomas ath lawr. Oedd hi'n edrych yn drosedd i fi. Ond Ryan Kenny yn anwybyddu. A mae'r bêl pen arall y ca. Mae gan Whitmore. Whitmore yn croesi at y postyn pella. O! Ychydig tu hwnt i Georgievski a mae'r drosedd y tro hwn yn erbyn Georgievski. Ie, gosod. Wel, hon oedd y digwyddiad. Darren Thomas. Wel, rhywbeth yn digwydd fan'na. Sa'n credu bod e wedi ennill y bêl i fod yn dig. A wedyn, Danny Goset o ochr arall y maes yn ein dda i Caernarfon. Georgieski mewn o'r peniad clir. Josh Tibbets yn gweld melyn i ychwanegu at y cardiau. Mae chwaraewyr y Cofis wedi derbyn rwystredigaeth i'r gôl geidwad. Dim gobeith iddo fe y prynhaw yma nac i ddangos i ddoniau amlwg. Mae'r 5 gôl sydd wedi cael ei sgorio ddim wedi rhoi cyfle o gwbl i Tibbets yn y gôl. Dyma Davies. Davies yn cael ei dynnu lawr gan Goset. Ie, wel Davies, cyffuriad gorau yn ail ennill y bêl a Goset yn dangos i'r rwystredigaeth. Jyst yn dynnu i Gris. Rhyw 2 funud sydd yn weddill yma. Cicrydd i Pen-y-bont. Owen tuag at Iorwerth. Iorwerth yn cael ei ben iddi. A mae'r drosedd yn mynd yn erbyn Lewis Clutton. Clutton yn synnu ar benderfyniad Ryan Kenny. Ond i drod yn uchel, dwi'n meddwl. Ie. Wel, ddim lot yn ni, i fod yn onest, Mike. Iorwerth eto, mor gryf yn yr awyr. Davies, chwilio ar y ddau Tweedy. Carson ymlaen at Mael Davies. Does bosib bod e'n mynd i greu y bedwaredd. A dim tro hwn i Barsen Sal. A Osian. Aaron Simpson yn cynorthwyr amddiffyn.
Joe Fow yn gadael y ca ac yn cymryd I le fydd Fabrizio Myrta. Un arall sy'n dod trwy'r academi yma yng Caernarfon. 5 ymddangosiad o'r fainc iddo fe ac yn arwydd o beth mae Hugh Griffiths yn gweithio gyda ar hyn o bryd yn absenoldeb sydd gymaint o chwaraewyr profiadol fel Donahue o Rourke, Rob Hughes, Ryan Williams, mae'r rhestr yn faith. Tweedy ac yna'r bas ymlaen at Clutton. Clutton yn glir, Clutton am y chweched. Arbediad ragorol chwarae teg I Josh Tibbets. Oedd hi ar I linell ac yn taro'r bêl lawr ac yn achub Caernarfon rhag ildio 6. Clutton. Carson. Trosedd amlwg gan Ben Wyn, angen iddo fod yn ofalus mae'r gerdyn melyn, ond dyma Tibbets ar I ore, 1 yn erbyn 1. Ie, rhaid rhoi clod i'r gôl-geidwad Tibbets yn un. Dod allan, neud un edrych yn fawr. A fe welon ni yn ystod yr wythnos efo'r clips na ar Twitter sgorio. Wel, mae un arall I adio at y rhestr yna. Tibbets dal I gwyno at y swyddogion. Gofod trefnu'r amddiffyn nawr. 2 munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90 a Tibbets eto yn dyrnu'n glir. Y bêl yn dal ar y gwynt o groesiad Miles Davies. Sean, ni wedi gweld 91 o funudau. Pwy yw ser yn y gêm heddi? Wel, lle ni wedi dewis 2 neu 3 yn tîm Pen-y-bont, wedig Miles Davies efo'r 3 assist na. Ond Nathan Woods wedi dod oddi ar y cae i'w ser yn y gêm. Mae'n ben blwyddyn o heddi, mae'n debyg bod wedi dod â cacen mewn i'r stafell newid, felly geith sleis a bach o bybli. Ond mae wedi bod yn amlwg iawn yn ystod y gêm. Efo lot o'r chwarae nath creu at y goliau. Mae wedi bod yn amlwg iawn. Sgiliau da, a fel ti'n gweud, falle un allai chwarae ar lefel uwch. A'i ganfed ymddangosiad yn uwch gyngrair Cymru hefyd. Buddigoliaeth gyffyrddus I Pen-y-bont sy'n dangos efalle'r bwlch sy'n datblygu rhwng y 6 ucha a'r 6 isa. Maen nhw'n symud I fyny i'r 4ydd safle. Caernarfon yn aros yn 8fed dros dro. Cyfle yn bwyntio nos Fawrth yn erbyn Ebus efallai. Caernarfon yn chwilio am I ail. Bêl yn cael ei chwarae at Gosset. Gosset! Trad cyfle parhau fynd, bêl yn cael ei tharo lawr ac yna'r arbediad yn ragorol gan Gelen Absalom. Wel, Caernarfon yn gorffen y grif yn y funud ola a Gosset mor anlwcus. Ie, fe agored pethau lan I Gosset fyna, cael ei ergyd y bant a wedyn yr ergyd nath just dal y gôl-geidwad yn cysgu braidd, ond mae'n neud jyst beth o angen neud, tipio dros y bar. Cyfle I grimani honni mewn. Davies ar cyffyrddiad. Dyma Cartwright yn chwilio am I ail o'r gêm. Bêl yn cael ei chlirio. Cai Griffith sydd wedi creu argraff arna I Caernarfon. A chwiban ola Ryan Kenny yn dod ar gêm I ben. Buddigoliaeth gyffwrddus yn y diwedd I dîm Rhys Griffiths. Nath I orffen yn 5-1 gyda goliau gan Rafael Reynolds a Iorwerth yn y rhanner cynta. Yna George Ajewski a Tweedy yn ychwanegu. Oedd e'n gôl gysur I Caernarfon gan Iwan Cartwright. Ond yn y diwedd, traffig un ffordd oedd hi yma yn Stadiwm Gwydyr STM. Mae Pen-y-bont yn symud I fyny i'r 4ydd safle dros dro cyn I Met Caerdydd deithio I Ebus y prynhawn yma. Ond mae tîm Rhys Griffiths yn mynd o nerth I nerth tra bod Hugh Griffiths a Trafferthion 6 colled o'r bron yn yr uwch gyngrair I dîm heb bwynt ys y 19fed o Dachwedd. Mae di gorffen yma lawr yn y de. Pen-y-bont 5, Caernarfon 1. Diolch am ymuno â ni a diolch I Sean Meredith hefyd am cyd-sylwebu.
Penderfyniad sydyn gan y dyfarnwr, ac mae'n mesur yn berffaith. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.